¿Aquí o...? Sí. Bella, it's a picture of you. With you? Yeah, with you. No, hijo, el maíz, la momia. That's how you make the movies. Tupito. Tupito, that's you. How you make the movie. Tupito, it's you. That's how you make the movie. Mira, ay, qué cute. Oh. Tortuguita. Oye, casi quieto. Esas a ver en qué estarán. Mira la... Ahí está el estilo tocando. Ah, ya. La iguana ahí. ¿Será camaleón o será iguana? ¿Será camaleón o será iguana? Esta es la cacatúa, ¿o no? No tienen los nombres, ¿va? Este es el Blue Jay. Ya la tiró. Sapo ahí metido debajo del trozo ahí. Ay, qué feo. Y les miden la temperatura, ¿va? Ay, qué lindo. ¿Y a quién es esto? Lo hay uno de esos chuchu. The big dinosaur. Le he quitado el miedo al Robin. Para que no pierda. You're right. No, güey, madre, güey, quién sabe, güey. Mira, quitado. Que me quitaran porque allá. Da miedo este lugar. Muy oscuro. Oye, estoy no volando, chicos. Y huele.
Dale, dale, dale. Dude, small bird flying around here. Watch your head. ¿Ya vio eso? Miren las montañas. Yeah. Uy, mío. Pero mira, no tienen miedo. Quizás como crecen así, va. No creo, pero Qué bonito es. uy, it's so cute. Tiene mango. Ah, sí, los verdecitos, va. Oh, se fue. Ya se fue, se metió. Para mí que se lo pusieron para otro, aquel, para aquel grande que para los Y está haciendo el nidito de esta. Ahorita aquí se... Entonces, mira, a la una, que si lo queremos, le dan de comer a los pajaritos, la una tenemos que ir. Oh my gosh, sugar glider! Oh, mira, son... De la que vuela. Like a flying Oh, esa es. Yeah. Right here. Right here in the corner. Yeah, those are like the little flying wheels. Oh, the sugar glider! Look at her face. Oh, I love sugar glider. Hey, come here. You can see it. I think you can try to see it. You see it right there? He's in the woods. I want to see inside. Oh, no, wait. Look, it's that. What is it? It's a frog. It's a frog. Yeah. Weird. The blue frog. No, that's blue. No, mommy, look at the blue frog over Oh, I think if you lick those, you can look. there. This was The fish has legs. Qué raro. Oh, qué bonito este. ¿Cómo se llama? And where's the eggs? Axolotl. Right there. Axolotl. Yeah, absolutely. Gitana. Where's the eggs, Julian? Where are the eggs? Right there. Right there. Tiene Right huevitos. there. But the one that's like on the Hazel. ground? Son de México. It's an axolotl. I love axolotl. ¿Qué pasó, güey? ¿Cómo está? ¿Cómo está la familia, cabrón? Qué bonito. Porque está viviendo debajo de agua. Ajá. Como que si recién han mudado, se ve. Y solo se encuentran en México, en Xochimilco, dice. A de ver. Pero no son Como que venenosos tanto ni ri- nada. Vamos a ver. ¿Cómo es que lo...? Y aquí que Sapito. con otros sapitos que bailan con Ojito bombo. con negro, pero... Para encontrarlos entre cosas negras, lo dudo. Aquí se va a querer quedar. Aquí sí. Ya.
Naranjita.